Bueno, esta banda tiene por nombre Suena, que es como una combinación de dos canciones de la banda. Ajá. Que significa el fuego del sol o el sol de fuego. Y mi papá es músico, él fue el que desde pequeño me inculcó todo lo de la música. Ajá. Ahorita estoy estudiando licenciatura en música, es para lo que quiero vivir. Muy bien. Eso es lo que me impulsa, o sea, es mi combustible ahorita en la vida. Yeah. Me tocó estar en un grupo donde fuimos a Mochis. Estuve en un festival ahí que le abrimos a los Enanitos Verdes. Él es como que fue un antes y un después porque fue la primera vez que toqué ante 6,000 personas aproximadamente. Uh-huh. ¿Y sí, te temblaron las piernas? Sí, poquito. ¿O las manos? Las dos cosas. Sonar scheu. Getrennt von